the trumpet and loud let it ring. Jesus is coming again. Cheer up, ye pilgrims, be joyful and sing. Jesus is coming. Jesus is coming again. Ito'y titimek tinamdama, may sa timek, ang mga ipugpukaw, ani Apo Isus, umay manin. Agsagana ka sumabed kan kuana, keperentigem tindalan. Did you know that your baby boy would one day walk on water? Mary, did you know that your baby boy would save our sons and daughters? Did you know that your baby boy would come to make you new? This child that you delivered would soon deliver you. Mary, did you know that your baby boy would give sight to a blind man? Mary, did you know that your baby boy would calm a storm with his hand? Did you know that your baby boy has walked where angels trod? When you kiss your little baby, you kiss the face of God. Oh, Mary, did you know? Oh, Mary, did you know? Your baby boy is Lord of all creation. Mary, did you know that your baby boy would one day rule the nations? Did you know that your baby boy is heaven's perfect lamb? And the sleeping child you're holding is the great Manipod dito'y Los Angeles, California. Umay ka na kayo ti programa Timek Tinamnama. Manipod dito'y stasyon KOGH 94.3 FM, Los Angeles, California, USA. Kadagiti aming adumdumngeg ti programa Timek Tinamnama, kadagiti innem apulo ket innem nga pagpagilyan kablaawan da kayo ti daytoy kanito. Sapay kumata ti salunat nga ited niya po Diyos mananam yu ti naldawaldaw. Agraman ti pamati nga panakipagpagnatay kini Apo Isus tinaldawaldaw. Agyaman kami tadakay pala dita ti programa Timek Tinamnama
Isagsagot kada kayo ti Our Great Hope Today Ministries. May isa nga panagministro ti radio, panagibanghelyo, kaskasaba, itinasantuan nga surat, dito'y lubong, kat sapay kumatayin ton madanon. Mabalimimet o may kadagiti luglugaryo nga mangipukaw, ti maudi nga damag ti banghelyo. Kat ita, agkararag tayo. O Diyos mi, ang managayat unay, anyan nga nagimbag. Tamabalin mamanen nga adalen, tinasantuan nga saong. Inadal mi din namin sa napo dagiti pagilasinan, tinandanin, panagparango. Adalin mi tinaytoy kanito, no adda ka diin karim nga agsubli ka. When o apo, anyan nga nagimbag, dadati Diyos mi nga dandanin umay. Umay na kami nalayan, kiti yawid na kami ti may sa lugar nga awanton ni patay, awan ti rigrigat, awan ti kubid, awanton dagiti anyaman, nga makasinga kadagiti kinaragsak. Iti panagbiag mi isang kapamilyaan ni Apo Dios. Bendisyon namon ti adal mi ti daytoy ngal dao. Agsipud ta dinawat mi dati napateg anagad na po may Jesus. Amen. When inadal tayo din na minsan nga broadcast tayo, dagiti pagilasinan iti langit, pagilasinan ti daga, ken ti kayarigan into namay ni Apo Isus mayarig dayjay sa nga pulo nga babalasang nga napan nakibuda. Ken kastamet iti karnero ken iti kalding. Ngem ala digitoy nga adal kayat tayo nga ituloy tata ti saludsod gayem adda kadi inkari ni Apo Dios. Mabasa kadi tinasantuan nga surat nga agsublinto. Binisitak na minsan iti napintas nga isla iti Bermuda. May isa dayta nga nasyon, iti umabagatan na pased, iti Amerika. Ket ti kadak sadyay, adu dagiti Filipinos, adu da agtrabaho da kadagiti hospitales, ken dumapay nga industry, iti dayta na pintas nga isla ti Bermuda. Agdindinamag dayta kapintas nga nasyon, kay iso nga no, adan tugon daway yu, sapay kumata mabisita yan to dayta. Nagsauak iti maysa nga panagtitipon dagiti adu nga tattao ijay Bermuda ket kinunada agsubli kanto kadi adu dito iti kadaraam nga Filipino ta adu dagiti agdengdengeg kadagiti sasao nga naipupukaw ngem kayat ming agsubli kanto kadi. Ket inkarik kada iti taga Bermuda nga agsubliak to. Ket kinunada anyaman nga imbitlam kinin kasabam tatangal daw patyen mi ket atadamanen nga patyen mi no matungpal to takarim nga agsubli ka. Kalpasan iti makatawen ken innem nga bulan nagsubliak iti daytoy napintas nga isla iti Bermuda. Ket dagiti tattao kinunada ninamnamami nga tungpalan Pastor Ariola dayta nga karim. Nga magsipud ta in karim ket tata makita mi nga addaka na personal ket mangnigan mi manen ti timek mo. Iyad adumi ti agawis no may da kadenggen. Ta adu da pa dagiti Pilipino nga kasangsangpet nga agapot Pilipinas. Kadenggen da dayta damag nga ipadamag mo may papan itinamnama. Kastamat ni Apo Isus idi kakabsat. Inkari ni Apo Isus nga agsubli dito'y daga. Ket no basahin tayo di libro iti Juan 14 versikulo 1 hingga 3. Ti paborito klaunay nga paset ti kapitulo may papan iti langit kinunana to isaan kumang agpulkok ti puso. Mamati kayo iti Dios, mamati kayo met kanya. Ijay balay ni amak adda adu apagyanan. No kumano sana kasta kinunak kumakada kayo, ta innak isaganaan kayo ti pagyanan. Ket no innak kumakit isaganaan kay ti pagyanan, umayak tumanen. Ket ikuyog kay tu kanyak matlaeng. Tapno adino tiyan ko, adda kay met kuma. Dayta ti karini Apo Isus. Agsubli. Akas kinunana dito'y kapitulo 14 iti Juan.
sinuda pa'y dagiti nangipanamnama nga umay ni Apo Jesus. Idi nagsubli ni Apo Jesus, manipod iti bantay ulibo nga may pangaton. At dada idi dagiti angheles. Nga isudat yun nangipanamnama kadagiti adalan, nga dayjay Jesus nga makita da nga nay pangato. Ag sublim to man nakas panakakita da iti dayta nga lugar. Ket nalawag nga kunana di Aramid 1 bersikulo 10 ken 11. Daytoy nga panangipanamnama dagiti angheles kunana ket idi anasauna dagitoy abanag ngay pangato akit kitaan da. Ket isu inawat ti maysa nga ulep ket dida makitan. Bersikulo 10 kunana ket idi kit kitaan da ti langit bayat iti ikangato na adtoy dagiti duwa nga lalaki nga nagtakder dagitoy angheles da. Ket addada nga nakakawes iti puraw. Bersikulo 11 kunana isuda nagkuna lalaki at taga Galilea. Apay-apay ngagtaktakder kaya kumitkita iti langit. Daytoy Jesus nga naipangato sa dilangit nanipod pay kada kayo kastamet umayto akas ti panakakita yo nga ipapanna. Dagitoy dagiti angheles impanamnama dayete nakakapsat ti panagsubli ni Apo Jesus. Kasano kadi tiyaay ni Apo tayong Jesucristo. Adu tapta dagiti pampamati nga kunada nga nalimod to. At danto datay makunkuna nga sekreto nga panagsubli ni Apo Jesus. Kasta ka diti kuna yung tinasantuan nga surat. At dada dito iti 5 nga pamayaan buno banag nga isuro tinasantuan nga surat no kasano ti yaay ni Apo tayong Jesucristo umuna makita takunana di Apokalipsis 1 bersikulo 7 makitan to ti amin nga mata. Anya pay may kadwa mangeg adto dakkel nga pukaw no daranudur nga mangipakamo nga adan ni Apo Jesus. Diyo muna nga Tesalonica 4 versikulo 16 nalawag nga kunana jay. May katlo makita tayo nga si babagi. Personal nga makita tayo akas kunati Aramid 1, 10 ken 11 no kasano ti panakakita yung nga napan sa dilangit. Kastantumet into no umay agsubli. Ti may kapat si babalegi. Agsipod ta isu iti Dios nga daan ti balegi. Umay na isalakan ti nagbalegi iti basol nga tattao babae ken lalaki nga nangisuko ti biagda ken kuana. Ket may kalima di mapakpakadaan. Amoy ti kunana di libro ti Matthew basahin tayo man. Matthew 24 versikulo 36 ken 37 ket kastoy ti kunana kakabsat dinggin tayo. Matthew 24 versikulo 36 ken 37 ket kas kadagiti aldaw ni Noe kas tanto ti yaay toy anak ti tao. Takas kadagiti aldaw nga kasangwanan ti layos. At dada ti mangmangan ken umin-inom mga asawa ken makias-asawa aging gana iti aldaw iti siserek ni Noe iji daong. Ngem may papan ti oras. Versikulo 36. Denggan nyo tayo. Ngem no may papan iti oras iti panagparang na awan ti makamo. No kanon to uray pa'y dagiti anghel iti langit. Uray pa'y met to'y anak. No dilaeng ni ama. Nalawag garud nga hanga mapakpakadaan kakabsat. Masapul nga adda tayo kakabsat na nakasagana. Adda ti may nga gayem ko nga lakay. Ijay kagayan. Idagpaspastorak pa'y sadya iti nabayag a panawen. Nasabat ko ijay sitang nga. Ket kinonak gayem amok nga nabayag kan nga mamati. Nagpangpanglakayan ka pa'y, nagpultur ka pa'y. Ket anyan ti biag mo tatakapsat.
ket itan ta dandani akon mayakar iti sabali nga destino tarigagayak met nga agsublikan kabsat. Ket kinunana, "Oh pastor, may sapay nga taon agbakasyonak." Agsubliak taon ang kamadanagan. Makatawon laeng pay. Ampay nga nadanon ti makatawen kakabsat. Anyan ti nakalidlida ang anapasama. At may isang tiyempo na panda nangikan. Ket idin nga dada sa jay tenga iti baybay. Imay ti dakkel nga daluyon imay ti bagyo. Sigun dagiti nang ipakam. Ket may kaanuman dayta nga kabsat. Sandan nga nasapulan. Ure ka dagiti nga panawin. Amuyo kakabsat. Umay ti panawin nga ni Apo Isus agsubli. Gunuden tayo to. Tinananay nga ragsak tayo no at data nga si mamatalek iti pamati. Na kayo nga mangitantantan ti panakikapyada ti sabali nga tattao. Aganad tayo. Na kayo nga digiti bambanag nga panagbakasyon pa laeng ti iglesia, manipod ti panakigimong, panagmatalek, agsubli kayo. Anyo pa'y orayan iti nasayata panawin, ay nga natirek nayo, kat nalamuyot, kat kunay niyo tiyempunan. Hanyo orayan dayta. Taadu iti mapan, kat saan danton agsubli. At dadadag iti agsina ng nikaanuman di danton nagkapya. Nakaskas daaw to. Iti mapasamak inton urnungan ni Apo Isus dagiti may salakan. Tadada dagiti tattaong agparang anasantuan. Ngem awandan tumet ijay langit. Gapo ti panangitan tantanda ti panakikapyada ti sabali nga tattao ken ti panakikapyada ken ni Apo Dios. Gagayem umay ni Apo Isus ti saan nga mapakpakadahan. Ngem adda kumadaytang nga sagana nga isagsagana tayo. Kas kinunak din na pinsa nga broadcast tayo. Nakitak ti maysa nga naipaskil nga sticker ko na Jesus is ready, are you coming? Ni Apo Isus nakasagana, di kaila umayen. Dagito'y kakabsat ti 5 nga banag nga may pakita ti nasantuan nga surat nga dandanin agparang. Nya ka ti panggap ni Kristo no apay nga agsubli. Adatalo nga banag. Agsubli gagayem agsipod ta umay na alaen dagiti imawat ti panakaisalakan. No may saka kadagita nga gunglo wenno grupo na nakasagana dayta na indaklan nga panagparang ni Apo Isus agmatalag ka kabsat. Agmatalag ka ket pagbiagam ti biag ni Apo Isus hangkag bakasyon ti pamati. Haan nga ore umay dagiti rigat ken suot dagita ka iso dayta ti mang patalged. Napaman nga datayo ket umay ti panakauram iti biggang kasmuyo dayjay metal. No adda nga apuyan no adda nga may inudo tumibtibker dayta nga landok akas kunaen dagiti agdapdapil iti landok kakabsat. Dagiti umuna panggap ni Apo Isus. Umay nalain dagiti imawat ti panakaisalakan. May kadwa tapno balbaliwan na dagiti nasbot. Umay ti tiyempo nga daytoy bagi nga agrupsa sa anton nga agrupsa. Inton umay mabalbaliwan tayo nga nananay. Nawanton dagiti saksakit tayo uno sagsagobanit tayo kakabsat. Amuyo ti nasanto na surat na lawag. Ti may katlo tapno pagpatinggaanan ti basol. Agbibiyag tayo kakabsat. Iti aglawlaw kada tayo. Ti makita tayo adu a basol. Ngem ni Apo tayo Isus masapol tayo dayay. Sapsapo ti matatap no ti makita tayo laing di kinalintag na. Ti dakes kada tayo. Maangot tayo amin nga sida dagiti karuba tayo. Maangot tayo amin ti problema dagiti sabsabali ngem hantay masulbar dagiti problema tayo. Mapantay kini Apo Isus. Apay gamin nga kitain tayo digiti sabsabali ket hantay nga kitain digiti bagbagi tayo.
Kaya't nga pagpatinggaan ni Apo Isos, iti basol, ket tarigagayan tayo nga umayin tapno agsardeng digiti tuok, ken digiti adu, nga rigrigat, gapu iti resulta iti basol. Anya ti mapasamak, tinagbagitan ni Kristo ken ti iglesia na inton umay. Amuyo di libro ti Apokalipsis, napintas unay nga adalan tayo, takunana di Kapitulo 19, versikulo 6, ken agengana ti 8, ket kasto ko na dinggenyo kakapsat. Ket nang nagkotariwawa iti kasla umariwek-wek ken kasla ungur dagiti adu nga dandanom ken ti kastala unay anapigsa gurud akon kunada, Alleluia. Ti ari, ti agari ni Apo Dios amman nakabalin amin. Versikulo 7 ko na ito. Agrag tayo, ken anyan ngaragsak tayo. Ket agdaydayo tayo ken kuana ket demtengen ti panagbuda ti kordero ken ti asawain na nakasaganan. Versikulo 8 ko na tayo. Ket naipaay ken kuana, iti panagkawes na iti lupot, analapat ken puraw, nasileng ken natarnaw. Tati lupot, analapat apuraw, isu dagiti aramid ti kinalinteg ken kinasanto. Amuyo kakabsat, umay to dati dakkel a panagtitipon. Nairaman tayo ito kadi, iti dayta. Grupo nga agoruray kenay Apo Jesus. Gagayem kasano ti panagsagana tayo. May sagana tayo dahil dandani na paragparang ni Apo Jesus no palubusan tayo ti Espiritu nga mangpabaro ka dagiti kababalin tayo. No adalata dahil pampanunot tayo nga kangkanayon tayo nga husto. Ket awan metten iti remedyo nga mangritubar ken mangibaga nga sika ket nagkamali ka ket masapol mo ni Apo Jesus. Adu ti tattao nga kasta. Agtakdadalatan ajay amuda nga nasaya. Handa awaten ti kamalida. Ngaminton awaten tayo ti kamali tayo ket palubusan tayo ni Apo Jesus. Iwaksi tayo deta nga kinatangsit. Agpakumbaba tayo ket palubusan tayo ti Espiritu Santo nga umuneg tapno matubay dayta nga biag. Ti dakes mapantay makikapkapilya ngem hantay mo tagbalbalayo. Kang kanayon tayo nga husto, kan tayo nga makita ti puling tayo, makita tayo ti puling digiti sabsabali ngem hantay makita digiti puling tayo. Palubusan tayo kakabsat ti Espiritu Santo nga mangpakumbaba kada tayo. Nagtultuloy tayo nga awan pa nagbalbali ni kaanuman santa ito amay salakan. Tadagamin dayjay panagdengdengeg tayo titimek ti kabusor. Nga dayjay timek ni Apo Dios tidenggen tayo. May kadwa, makibakal ti laban ti pamati. Nagbayag timbaga ni Timoteo diyan. May kadwa nga Timoteo 4 versikulo 7. Makibakal, makigulagol tayo, makilaban tayo. Tinainget nga panagtakder tayo ti pamati. Uri umay dagiti bagyo ti biag kansuot. At datayo. Nagmatalek ken kuana. May katlo panagtalek aging gana ken patay. Apokalipsis 2 versikulo 10 kuna agtalged ka aging gana ken patay kay tiktuken ka ti korona ti anya kakabsat. Korona ti biag. Isu nga agtalinaed tayo ti pamati kakabsat. Ti may kapat si ayat tayo nga agtungpal dagiti bilbilin ni Apo Dios. Adu tatta dagiti tattao nga handang agtultulnog. Mapanda makigimong, agbasa dati Biblia, nga mandamat agtulnog kini Apo Dios. Di awan serserbi na mo lang ti panagpamatiyo kakabsat. No ayaten tayo kung ano, no ayaten da kanya. Tungpalan tiyo, dagiti bilbilin ko. Ti may kalima, panangbugo kadagiti pagananay, ngeso dagiti kababalin. Babaen ti panagtalek, iti dara ti kordero, ngeso ti mangugas. Dagitoy, kinarimon, ken kinadakes, nga dandan nga nagnagnaan tayo. Ti maudi ko na natoy tapno may sagsagana tayo ti panagsubli ni Apo tayo nga Jesu Kristo.
Adda ko madya panagsalukag, babaen ti panagad-adal kan panagkarkararag. Agkarkararag kamot lang gayem. Basbasaan mo't la tinasantuan nga surat. Mintun aramidin tayo dito, mapreserbar na di pamati tayo inawat tayo kinayapo, Jesus. Mintun makita ti kabusor, agbasbasa ti Biblia, kat agparparintuming tayo, agkarkararag, oray kasano, nga rinibrido nga demonyo, panawan da. Panawan na daya napakumbaba, nga managbasol. Nga adda nga nakaparintumeng, nga adda nga ng lukat. Kaditi sasao ni Apo Diyos, nga iso ti bakal na, iti da iti nga biyag. Gayem, ken kapsat. Napakadanunan da iti nga timek, to'y gayem ken pagayam iyo. Di ka kadi ipalubos ti Espiritu nga mangipasdek, iti nauneg nga ayat ken Kristo iti pusom, ken mangted ka tinapigsa nga agtulog ka dagiti so amin nga bilbilin na. Tapno may sagsagana ken ka asumrek ti dandanin umay apagaryan na. Di ka lamapan ken ni Apo Jesus. Awagan na ka ni Kristo. Iti da ito'y ngaldaw. Takayat na nga ited, daytang inanama, na may saka kadagijay pinili na, nga anak na alalaki ken babae, nga may naalayan ket isala ka nagraman ti pamilya, ti lugar, nga isu pakagunudan tayo akadwatay ni Apo Jesus. Ragsaken tayo ti biyag nanayon. Nawan tingga na, o Diyos mi, ang managayat unay. Dada dito'y, dagiti kakabsat ko, agdengdengag, dito yung programa. No sanda pa'y, ngayon sagana ti biyag da. No dada ngay mikay ti pamati. No dada po, agbakbakasyon, manipod ti panagpamati da, pangasim apo riingam ida. Manggaganda kumada ti timek mo ti dayting aldaw. Pagbiyagan da ti biyag ni Apo Jesus. Anak kasaganan to, into no may ka, iti may kadwa. Uwapo awatam na gito ipagpakasimi. Agyaman kami apo ta may raman kami to dahi nga panagorno. Agsipod ta nagmatalek kami ti pamati asimurot ken ka. Agsipod ta dinawat mi digito uy. Tinapateg anagan na po Jesus. Amen. Gapuna jay langit, gapuna